Kardom karbi yang long rat gitu kan amu head live bang lo amat si network memidet amat si than tu pet lo la si laki mi bang tu lo si non head lang police ari ding penang jok non dak kedo bohalong si undo lo na si dak bang et pen tuliram long hang ake hai kaning je alam hala so futhak si nili non asap so ning je ipu tuliram long hang ke hai ra phan kapamang hulam si ning je der lo non dak ilitum a hok pet alam che than dak nang ho pini tuliram long hang ke hai press atheng no mati media atheng no alang li kaning je ke PGR VGR along le alam aputhak si ning je lem der PGR VGR along le along ke suri kep amoni doji la pen don suri hini do la song bong pen don pharo nar kep so se ke lage upulma poji dake a hem cement arlong sangti mane concrete a hem RCC hem sai selo posi alang li pulo la si PGR VGR along le along ke apor nangi posi pulo apor nangi puke tinta chini do no la pen che don lo setup pini kachesong ke lage PGR VGR po along le aputhak le pini ke kachesong gali mati pini kachesong ke lage sarthe phangcho alang li tumalong le chiri ing koira isi Don Bosco High School adung het chiri ing koira isi along le along Paramananda Bhagat la pen kumane ne atum dolang dak don ni don thoma tum si dak ajir ki ding pen along le bang chirai krim lo do thib lo asi hala so along le along pen si hala da ke chi ke be tum phan tirek nangi pusi pini ke kachesong sarthe phangcho along le ke lage PGR VGR along le arlo le ke do kali la sila PGR VGR la pen la sarthe phangcho along le alama phutha ke pangui vedaning CEM tuliram rong hang ke haita la so bang ke pangui vedaning pamang hu hedaning rar phan la pen la sarthe phangcho along le along pen ke chi ke betum phan there pochi klo throxi matang te March 7 ar ni tharle ji puke komalo ning je kente EM amorsing ti so ke haile ga ning je kalima la pen EM amorsing ti so aphan nangli tuliram rong hang ke haile ke toy kalima nangli me thang sining je lo kente nangli me thang si MLA dorsing rong hang ke hai la pen EM amorsing ti so ke hai phan nang cho toy don lo pusi nangli me thang sining je vek lo kente la pen hala sor ni ma si EM amorsing ti so ke hai ma si ning je lo March Troxy there pochiko achiklo Troxya ni ke sarthe phangchu along le along pen ke chi ke be phan eviction mate ka tharlia sai claim pu puke ningje lo khala sor ni sente non tamata video chalang thana le tum a video ke non kar biang long arat de ta theklong hur lo gente kuman lon de lama cho bai gente non pini ka chesong ke la suri kep amul look suri kep akeche ke betum phan pini penap tharle phlu de no a hem patong plen na noi poli pini gani je gali kente la sarthe phangchu along le along la donni don thom amunni da phan si nangli tum jong se tharle un eviction claim un claim hai he pulotang te hala suri kep amoni da phan ko sono na tum tharle pokente lake kosono claim poke la pen sarthe phangchu along le along ke katharli nangji pu alam ke lake pini pe nabalam kali de lake karbiang long rap dep lake chini pam meaning ha nilitum school la so Don Bosco school Charlie boma huta la so long le phelang alam ki arjidun long no la so phit ha Guwahati nili lo Charlie boma huta GGKS elong dodun bom hutta hala sota arjidun long lo la solong le alam ki puthak Guwahati High Court dong lam dak case dan bom hutta la so phi ha Guwahati lo chali tang det nili
non dak dipu kachesong aphan ke bang ke ha suri hini ra kret ro kan kan pen non ke suri hini ra engkoi ra pian lo ning kan nar kep lo dak nili dipu nang dolok ta nonan ta pleng pelang pulotang te la so along le aputhak alam ki gela ke ning kan thong kep ta ke pleng thulobon la pen la akes ka chedan anta sarthe phangcho ke hai lablo dak circle office along le ka ching sai pule punon ha hamren akod long ka ching sai pule punon la pen non a pc Guwahati High Court along ka ching sai a hud anta Guwahati High Court pen ason si pulo Karbi Anglong Autonomous Council angkang labang so arlu ke doan along le aputhak ke lake Karbi Anglong Autonomous Council atum kupi malamrai kipi hala hello hopet hala hello pusi ninje dak lo kente ante kupi apot si non kachari bom atum ang hoi long kang ni tum kupi apot si sarthe phangcho phan along le pitek the dalo chetok phro na em morsing ti so phan ta non kali chuk phong kang ni chu phong ang hoi long kang ni non phong bang le chu dam tang phong kang ni huta em morsing ti so phan ta so lang ke pu elo dak pen tharli ning la sarthe phangcho long le long pen pu klem nang pu se lang ni je bom lo la pen tuliram rong hang ke hai non cm ki bom alang lia phanan ta pachinier lo klem nang pu hala so hut hala ke dam tang ang hoi jut kok hala jut kok pen non akimi election ang klang tu ed lo nang hai tu ed lo non ingi tu ed lo non da klem ek thelang kuman tu lo klem lang ante lake la si non pini Karbi Anglong arat la tulila rong hang ke hai lam kaning je long kamang hudun de je phansin non labang so alam theni li kaning je PGR VGR along le arlo ke suri kep do hala le kaprek sarthe phangcho along ke la edon doni ke do akeche aronde pen ke do ajirding piglo la tum phan ke kumantura tharli pogante la edon doni vera phantai tum na che to dun rinang lang ma nang le tum kleme khilo ma support la tharli un ilo ma la edon doni vera phan na tum tharli un e pulotang te hala suri kep don suri hini la po ana muni ra phan amullo ka phan nang tum ko sonon te ka tharli pogante la hello donatum la si la bangso aputhak nang tum han pachini nang koklo pini tuliram rong hang ke hai pen nire tum han akoi nang pi pini jung ale phan tang ho son tang ho putang ho lai hui ke lake e tum mang hudun de der ning komat silam chobai kaning je ma ke lake e tum lake rap de ta theklong hurlo lake march troxy Therepo chiklu throxiar ni eviction claim ji puta em morsing ti so ke hai sining je veklo non ta la marjana video ta lake non ta chethang fluk jo ka theklong lo lake la pen sarthe phangcho along leke lake hala PGR VGR along le arlo leke do gali la bangklar dak ning la hinia lam ke lake kapre lang lake la klar dak ning la si hala PGR VGR along le long pen la tharli thek the sexy tami la sarthe phangcho long le long ke la doni don thom vera ke chi ke do tuman ke tharli thek nei lage la thek the pulotang te council kachari atum de le therak nei kali lo ili tum ka dok vetla therak me melam loke la edon doni vera panda etum jong chi tharli thek the chuplung thek the pulotang de ili tuman ka therak nang poloke la si ning thelo pini Karbi Anglong rat do anse tame pini kachesong aputhak ke klar dak pen chini lo la pen ile tum phan lamang cho bai det kachesong ra phang cho bai det aputhak ke nang tum ta ning kang thek po ning pung thek po pusinili ning thelo la si mo lam lun do an ka chingki che thanang do lang po chita me ile tum chingki pon thunang che than pon thunang chita me a hok pe che song na a hok pe che song nang la pen pachun na la hello
cardom